Jotono lamsogowani kokborok dal bidal chenero lai thangnai koyekdin age sima deborma kotok soroi thwimani no twiwi joto lukurokni khuk salai tongkha. Bo thwimani karon wngkha bini hamjakmani chela no boni personal photo agi hamjaklai tongphuru rohormani. O photo no twiwi bini chela blackmail khaimani bagwi sima deborma sak saisung kotok soroi thwinani nangkha. O chelani mung wngkha ashok deborma chorilam block under ni bisingo. Ashok deborma o bwrui no nasi naiya hinkhe tamoni bagwi blackmail khainani nang. Borokni life no aswk chikon khe de uansuk Ashok deborma. Sima deborma swkang thwinani ekdin age bini dada no sai kwlang kha Ashok deborma ni joto kokno. Tabuk sima deborma ni nukhungni borok kaka kukwk wnglaijak Ashok deborma no dakti romnani bagwi sankha sima deborma ni nukhungni borok. Bisramganje PS o affair khaimani tini bai 16 থেকে 17 din hai wngjak tabuk phano respond maniya sima deborma ni nukhungni borok. Tabuk borokni nukhungni kok kisa khwnai naidi tamo salai. ব্ল্যাকমেইল করার পরে একদিন মারা যাওয়ার একদিন আগে করে ব্ল্যাকমেইল করতেছে আমরা তারপরে জিজ্ঞাসা করছে কিছু না তারপরে আমরা তো সেদিন বাড়ি নাই আমরা মা কেউ বাড়ি নাই বোন ছোট একলা মা ওই ডক্টর দিয়ে গেছে তারপরে 3টা দিকে আসার পর দেখছে ফাঁসি খায় মারা